Helo, fi yw Karl efo K. A Caren efo C. Fi wrth modd efo tywydd poeth sy'n meddwl less clothes, more fun. I fi, mae bywyd yn just fel catwalk. A fydden ni'n partio'n aml iawn efo lot o celebrities Gaerdydd. Dwi'n cael gwynedd fi'n neud unwaith yr wsos. A regular spray tan once a week. Yr unig peth fi'n gysau, pryd fi'n barod i mynd, fi'n teimlo dda, a fi'n dweud, right, Caren, sut ydyn ni edrych? Oh, Karl, you look fine. Body wraps. Fine, Caren. Massages. Sorry, Karl, ti'n edrych yn fabulous. Da iawn, Caren. Mae dilwyn Sanderson-Jones yn arbenigwr ar grefft bushcraft. Just spend down and come to toilet. Ac yn hoff o weithio pobl i'r eitha. Mae'r ymdrech mae gyd i mynd i un ras. Wedi cyfnodau gyda'r awyrlu yn Irac a Saudi Arabia ac ar ôl treulio amser mewn ogofau eira wrth ringo mynyddoedd mwyaf byd, mae ganddo'r hyn sydd ei angen i ddod drwy sawl sefyllfa. Ond ydy wedi cyfarfod dau berson fel Caren a Karl eto. Ar ôl treulio diwrnod cyfa efo dilwyn Sanderson-Jones, mae Caren a Karl wedi dysgu sut i adeiladu lloches a gweld y ffordd fwyaf effeithiol o gynnau tân yn yr awyr agored. Go on! Ond neithiwr oedd y gyntaf o ddwy noson mewn coedwig ddiethyr gan milltir a hanner o'i cartrefi. Mae dilwyn wedi codi ers 5 o gloch y bore. A bore da gyfeith. Ac am 7, mae o'n teimlo ei bod hi'n bryd i bawb arall ddeffro hefyd. Morning campers. Gech chi broblem bach, boys? Tad. Dim tad. Do'n i'n bwrw dy'r fam. Dwi'n gweld chdi pidi'n gwely sy'n meddwl bod ti'n bwrw, achos mae dy loches di'n hollol sych. So... Cysgu dim just I mean freezing. Karl yma yna dweud bod yn boiling a fi'n am freezing. Dim ond lle o'n i'n troi, o'n i'n just mynd yn oerach ac yn oerach. O'n i'n fath o crynu'r un adeg. A bwgeta. Oi, pal, cod. Caren Esther! So byddwn ni'n chwilio am di colled heisl. Tra fod Karl yn dal i orwedd yn ei loches glyd, mae Dil a Caren yn chwilio am goed fydd yn addas i greu stand i ddal pot dŵr a ffyn i helpu baratoi bwyd nes ymlaen. Ti di dal y bawd yr acrylic? Do. Plaster sydyn ar hwnna, a nôl â ni i'r gwersyll. Dwi'n gorau cael mi yn yr hwn mwyn trio gwneud peth i ferwi dŵr. Anodd cael egin i fe'n bora pam sy'n tîm dŵr ti eisiau bwyd, twa. Felly, yn arbennig i Caren... Dyn gach ti bach o hwyl o'n. Efo... Condomi. You'll be a fool, wrap your tool. Efe Caren? Ie. So ni moyn babis eto? Da ni'n mynd i iwsio fo am rhywbeth arall. Da ni'n mynd i iwsio'r condoms yma i nôl dŵr. Wedyn cario'r dŵr yn ôl a wedyn gobeithio gallu neud panad efo fo. Mae'n iwsio dal y poethior eto i gael yr nettle and strawberry tea yn y nettle anyway gyda ni ddwy. Mae'n llawn maith yn ygstyn wedi cael rili'n byd y fita heddi yma. Mae kit survival dilwyn yn cynnwys tampons, condoms a vaseline sy'n handi ar gyfer noson allan yn Pwllheli, ond sy'n llawn cystal mewn coedwig. Mae hein y fach ar diolch di bianna, ia? Na, ci. Cael no box cael nes i. Mae hyn yn ffordd unigryw o gasglu athur o dŵr mewn rhywbeth realistig ac ysgafn i'w gario. Y cam nesaf fydd ei ferwi yn y sach dros y tân. Hynny ydi ar ôl cael cyfle i chwarae wirion. Bore da, Caren! Joc, da. Felly, be am fwyd? Amser cael cinio. Da ni'n cael rhywbeth poeth, rhywbeth neis i cinio. Ar ei Caren gael chdig bach o collin yma bore yma, geisl yma, fel yma. So, dyna sgynna i fo yma. Dwi droi mi yn un ochr. O beth dwi'n wneud ydy, dana bach yma. Bwysig iawn gyda ni spike yma, achos dwi'n droi hwnna'n y ddiar, ond eistedd dros y tân, a da ni'n cael cinio neis. Mae yn amlwg wedi bod yn pysgota tra roedd pawb arall yn cysgu, ac mae hyd yn oed wedi lapio'r breithill yma mewn papur Morrisons, anhygoel. So, da ni wedi bod eitha lwcus y ffaith da ni wedi cael dŵr i fyny wan. Os da ni gael pysgod, fydda ni gael dŵr. Be da ni'n mynd i wan, y ddau na chi, ydy'n ofalus iawn. Da ni'n dynnu llygad y pysgodi yma hwnna. Mae geg yn agor. Ni ddim yn bwyta'r llygad, na? Stopir ydyn ti, ydyn. O beth sgyn ti'n llygad pysgodi? Ydy dŵr fresh. Fe'n os ti'n mynd drwy'r crunch. Mae chydig bach yn fishy. Ond mae llawn dŵr.
So, dyma dysgodyn di. One Eye Jake. Fi ddim yn boetio'r llagedol. Yep. Na! No chance. Nes ymlaen ar y lle.